Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «عذبت امرأة في هرة». Цхьа цициг бахьана долуш, цхьа зудчунна Дала Ӏазап дийр ду боху къематдийнахь. Оцу цициган цо Ӏазап дар бахьана долуш. ХӀун дина оцу зудчо? И цициг схьа а лаьцна, чудоьллина цо иза. «سجنتها», чудоьллира цо и боху. «حتى ماتت», и даллалца чу а доьллина латтийна цо иза. Пекъа и цициг мацалла делла, хьогалла а мацалла а делла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «سجنت حتى ماتت», и цициг чудоьллина цо, «ولا هي أطعمتها», цо цунна яам ца лора хьуна, я мала хи а ца лора хьуна. ДӀа а ца хоьцура цо, ара а даьлла цо шена яам лохур ма яра цициго, хӀун бахьана долуш дина цо шадерг, шегахь къинхетам боцу дела, ша къиза йолу дела. Къинхетам ца хиларо хьоьга къиза хӀума дойтур ду, къиза хӀума ахь дича, хьо дакъаза вер ву-кх. Юха ойла е, кхечу хьадисехь деана, цхьа жӀаьла дара хьогалла дан хӀума доцуш, гӀуна гондӀа уьттуш, гӀу юй, цу гондӀа уьттуш, мотт ара а баьккхина, латтах кхаьчча, хьогаллин дан хӀума доцуш цхьа жӀаьла дара, цу тӀе цхьа зуда кхечира. И хӀун зуда ю хаьий? بغي. Дакъаза яьлла зуда ю хьуна иза, зина а деш йолу зуда ю хьуна иза. Зина а дар дуй, цунах шен болх бина хила йолу зуда ю хьуна иза. И зина а деш, ахча тохуш хила йолу зуда ю хьуна иза. «فنزعت موقها», тӀаккха шен мача схьа а йоккхий цо, оцу гӀу чу а юссий, оцу шен мачин чохь хи а лой, оцу жӀаьлин хи молдо боху цо. Оцу меттехь, «فشكر الله لها», Дала цунна баркалла элира боху, ойла е цу белхан. Дала баркалла аьлла цунна. Ма чӀогӀа болх бу, Дала хьуна баркалла аьлла боху. Делан дуьхьа оцу белхан ойла. Дала хьуна баркалла аьлла боху, ма чӀогӀа болх бу. «فشكر الله لها», Дала цунна баркалла олу. ХӀун бахьана долуш? Оцу жӀаьлах цо бина болу къинхетам барий, и бахьана долуш Дала цунна баркалла олу. Мила ю хаьий и зуда? Зина а деш лелаш зуда ю хьуна. Дохко яьлла а йоцуш, ша динчу зинан. ТӀаккха ша баркалла аьлча Дала, «فغفر لها», юха Дала гечдина ду цунна. Ойла е цу белхан. Нахана гергахь зина а деш лелаш зуда ю-кх иза. Нахана гергахь боьха зуда ю-кх иза. Хила адамо хӀума эр ду-кх цунна. Ай, иза Далла гергахь Дала гечдина лаьтташ ю-кх. Аллаху акбар. Цундела ма аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ارحموا», къинхетам байша аьлла, хьайбанах, адамах, массо а хӀуманах, «ارحموا», къинхетам байша аьлла, хӀун хир ду аьлча, «ترحموا», тӀаккха шух къинхетам бийр бу шуна аьлла. Аллаху акбар. Къинхетам байша, хӀун хир ду? Шух къинхетам бийр бу аьлла. Дала къинхетам бойла вайх, Дала декъал дойла вай.